UCR in tun khal ralkap kan khawm ih kan tuah, training kan pe, rel ṭul lo ka rel pang maw cu ka thei lo ih, nasa tein ground ah kan ṭang ih, himi kan CNO, CNDF a hlawhtlin theinak dingah, fang kan ei duh cun fang a tamnak lairawn kan pan a ṭul vekin ralkap kan ngah tam a duh kha si khalle lairawn ah kan mipi tam biknak a si. Lairawn ihsin kan sersuak thei. Curuangah tui UCR ih kan hnaṭuannak hi kanmah cun kan CNO pi tumtahmi a hlawhtlin theinak dingah cun lairawn kha nasa tein kan focus a ṭul. Lairawn ihsin ei in a olsam, minung khal kan tam, cun thil tawlrel khal a olsam. Cumi si tikah hi ai nasa te ih lairawn lamah kan rak ṭan cianak parah in thei lo men ding nain nasa tein theitawp suah in kan ṭang ih, cuvek thotho in ramleng khalah lairawn pawl, lairawn ihsi ramleng a thleng pawl kan van ti mai kei cu, lairawn Laitlang ti rel, compare lam si loin hi ai in kan active sinsin a ṭul. Lairawn ihsi khal in hi ai in kan ṭuan vivo ding ih, ralkap khal tam sin kan suak ding ih kan pawlkom khal a cak vivo ding timi kha ka run rel duh ih. Ti, ADS tu hrawng te kan CNDF lut duh tete pawl kha, ziatin dek si sa kha nan ong sak. I lut duh um bang sehla te, ziatin si an lo peh te dan ding ti vek te a um bang maw? Cule ṭhimnak ah ramleng ihsin te lut duh tete sponsor duh um bang sehla, ziatin si an tel thei dan ti vek maw? CNDF ralkap lut duh tete pawl hrangah. Aw, mi tuni mal lai ka rel zo ih, ramleng ihsi ra lut ding hi cu kan rak ruat dah hrih lo ih, kan mizan hrawng kha cu YouTube ka zoh rero ih, Arakan lam pawl ih ramleng ihsi lut an interview nak tete khi ka rak zoh ih, an uar um zet ih annih cu an headquarters umnak kha a hawl in an hawl, KIA ih an umnak pan thei dan ding kha anmah tein an tawlrel thu pawl le a hawl in hawl thu tiah khen rel tam nasa ih, diriam um zet ih kan Laimi, kan mino tete pawl hi tampi cu nationalism ah malte kan tlasam deuh maw ti ih ruahziknak khi cu um ṭheu. Amah lawngte himi khal kha kanmah hruaitu pawl ih kan ṭan a ṭulnak a si in ka hmu ih kan mipi pawl miphun hrang ih pek awknak timi volunteer thinlung kha kan neihter thei ding cun kanmah khal tui ai nasa te ih awareness kan pek awk cu a ṭul rori ding ti kha ka run sawm aw duh ih a si thei si le media lam tla ah himi thu hi nasa te ih vorhsan, vorhlar ih kan miphun duhdawt ding ih kan zirh awk a ṭul. Kan DS in kan mizan ih in simmi cu Mizoram ih kan unau Mizo pawl cu an pian hlan ihsin an nationalism, an nationalist nak khi an kengtel zo. Tui ra piang lo hrih hman khi an Mizo timi an hnam duhdawtnak khi an kengtel dingin an zirh aw thei ti khin in ti khi mi khi ka uar zet ih cumi cu tui hruaitu pawl, tui a dam lai pawl kan ti kei cu kan next generation tiang ih an thinlung kan kai harh thei dingin ṭuanvo kan nei timi kha ka van rel duh ih ralkap lut duh thu ahcun Lairawn ah khal contact ding tete cu kan pe aw ko. Kanmah a CNDF ih hruaitu pawl khal direct in an contact thei cun CUG hmu tiah kan retmi khuatin palai kan retmi tete pawl ihsin khal in ṭasin in contact thei ringring kan si timi kha kan ti. Cun Aizawl lam ihsi khal sehla khoi Vairam lam ihsi a ra duh an um a si khal len kan tawlrel sak thei ringring a si timi khal kha kan rel duh ih kan miphun in kan lo ṭul, kan lo ṭul lawlaw tunah quantity to quality tla in kan feh a ṭulnak cang tla um ning tui hi lawlaw se ahcun mi tuni Pu Lian Luai tla ih a ti sim rero mi hliamtuar tla kan um ih sinan hinah ground ah training le ziang maw tun ongoing in a feh vivo lai ih cumi ah a ra tel thei in ra telpi theitu kan um a si len, ral a do thei lo ih ti zong si loin a ra lut minung kutke kim an si hnu hnu ih kum kan fix mi, kan fix mi sung ih an tel a si ahcun kan let khan thluh ih mah le ṭuan theimi kor ṭhit tiang kan hei, ṭuan ding a tam tuk ih minung kha kan ṭul lawlaw si timi kha cu hitawk ihsin ka run rel duh ih, kei cu ka cuti deuh, ka khati deuh, ka thluak a ṭha lo, ka thazaang cak lo ti lam le ka thiamnak zong a si lo ti kha a um lo. Hinah hin innsang kan si, innsang khat ahcun ṭulmi le sammi a um thluh ih rawlsuangtu ihsin ek inn khur laitu tiang kan hei timi kha kan sim aw duh i kan miphun in kan lo ṭul rori CNDF nan hrangah sangka ong aw ringring pehtlaih theinak hi kan neihmi pawl ah in rak pehtlaih uh, ṭha tein kan rak lo welcome ding timi kha tawk sin ka run sawm duh, lungawi. Awle. Mi, MJ kha vun malte vun kir duak in, ṭhenkhat cun kha, khi yang ti ding, Laitlang lam lawng kha kan thei ti. Himi UCR kha kan thei lem lo. Kanmah Falam sung lala khalah, kanmah Falam peng sung, Falam mipi sung khalah khin. Cun UCR i ṭan nan lak dan tete kha, malte i vun highlight sak lawk em maw? Aw, lungawi. Ka van rel sau len rak theithiam uhla ti, CNO kan thawk ah kan Lairawn Laitlang tiin kan rak thawk i, cumi ah, a minung zawng hin Lairawn ah hin, kan Laimi lak i tam bik cu kanmah Falam hrinhnam pawl kha kan si i, cumi kha kannih Lairawn ah khan kan base i, Lairawn ihsin nasa tein a thawk ihsin kan ṭang. Cutin ralkap kan rak hawl, cun siyungyi kan vak ti khan, kan rak tuah nasa i, cun MJ ah khal khan Lairawn ihsin ti khan an ṭul an ti piang in ralkap kan rak hawl i ti khin Lairawn ah kan train i UCR i kaihhruainak in ti khan Falam MJ ah kan rak kuat. Cutin kan rak feh rero i, kannih, kan ruahnak ah cun, kan pupa ram, a simi Lairawn, kan pu Con Bik le tiah Khaikam ti pawl, cun midang dang i siah rak khon ṭheunak hlanlai si kan ram tiin kan rak ruat ve i, cumi kha tunah, kan claim sal kan ti ding maw si. Neingayi zong cun a vong sensitive deuh mai thei amah lawngte. Ina Laimi kan um hnu hnu cun kan pawlkom kha Chin National Organization kan si, kannih kha independent ti vek a vong si lo, national i feh kan si tikah kan nationality a umnak, kan Laimi umnak kha cu, kan humhim a ṭul, kan humhim ding ti khal i, kan policy a fehpimi a si tikah Lairawn hi, kan Laimi kan tamnak a si i, kan fun khawmawknak bik khal a si i, cumi ah kanmah, Falam hrinhnam pawl tamnak bik a si tikah hitawk ihsi hin nasa te i ṭan a ṭul timi kha mipi khal kha ka run sim bet duh i, cun, ramleng i ummi kan Lairawn mi le sa tla, tu hnakin, ka theihnak a dik maw dik lo cia cu ka thei, ka rel ngam lo i, mah lawngte, duh vekin an active lo ti vek tla hi kan thei phahphah ṭheu tikah kha ti si loin, hi dothlengnak ah hin kan active i kan tel thluh a ṭul. Himi hi, kanmah ram nuam ram ṭha ah kan thleng, asinain hinah kan mi le sa, kan thisen zompi, kan hnampi, kan cipi, harsa tampi a tang kan um lai, nan thlennak thleng cak ve, asinain thleng thei lo pawl hrangah ramleng ihsi khan, kan tuah theimi cu, kha mah le umnak cio i hla sak thiam tun, a hla sak thiamnak in sushi tuah thiam tun, sushi dawr in, truck a mawng thiam tun, truck mawng in ral a do thiam tun hinah kan do kei. Ṭhauhpua tuah ṭuan thei tun kan ṭuan kha ti kan zate kan ṭan rual lawngah tui kan tumtahmi kha kan thleng thei ding a si. Himi hi ka rel ringring ṭheu i kan Bible i in fialmi, mah le mah duhdawt vekin na innhnen duhdawt aw timi kha kan innhnen cu tunah cun kan miphun hi a si a ṭul i kan miphun hi kan duhdawt i, kan miphun hrangah kanmah hmun nuamnak hi kan thlen vekin kan miphun Lairawn Laitlang i a tangmi pawl hrangah ram nuam ram ṭha sersuak, kan sersuahnak ding lamzinpi ah khuimi kan dah in hak kan tel thei ve timi kha, mah le tel theinak zawn cio i kan ṭuan i, tha kan pek awk a ṭul. Hinah ka von rel ding i ramleng lam sumpai thawh hi cun kan bang nan harsa ti tla kan thei ṭheu i, kan lungawi tuk i, tu in thawh cianak cun kan pek, nan peknak, nan pek cianak pawl parah khan lungawi thu kan lo sim i cumi bet ah ka von sim duhmi cu khalam ah har nan timi kha, a har lo cu kan ti lo, asinain tuiṭum tla ke in kan nauhak pawl an feh hi peng 30 hlei a si, an kek hnuai hi a kek thluh, a puar i a kek thluh. Khavek ram hnuai ah a kanmah khal in kan fehpi kan ke kek ve. I cutin a phur an phur ram hnuai ah zan ah khuathim ah ruah sur ah, khimi kha ron hmuah la cu khalam i a har nan ti kha a har lo deuh kei maw aw ti kha ka van ruat i, ka van thazaang peknak ah sisehla ti nannih nan nuam tinak lam si loin thawnginn i harzia theitu cu kanmah thawngtlatu kan si i, a harzia cu lo sim khal seh kan theithiam ban lo ding nain a har, kan har tuk timi kha, in pom thiam sak i khan lam ramleng lam i umtu in kan hnaṭuan ah maw khimi overtime te tla in bet sak bet i a thei tawpi kan ṭan a ṭul hinah kannih thi thei mei dinhmun vanzam harsatnak hnuai ah tampi kekar i harsa tuar i kan ram le miphun hrang i feh rero tuan um lai ah ramleng i unau pawl khan in thlauthla lo ding. Cumi ah UCR in tun khal ralkap kan khawm i kan tuah training kan pe, rel ṭul lo ka rel pang maw cu ka thei lo i nasa tein ground ah kan ṭang i himi kan CNO CNDF a hlawhtlin theinak dingah fang kan ei duh cun fang a tamnak lairawn kan pan a ṭul vekin ralkap kan ngah tam a duh kha si khal len lairawn ah kan mipi tam biknak a si. Lairawn ihsin kan ser suak thei. Curuangah tui UCR i kan hnaṭuannak hi kanmah cun kan CNO pi tumtahmi a hlawhtlin theinak dingah cun lairawn kha nasa tein kan focus a ṭul. Lairawn ihsin ei in a olsam, minung khal kan tam, cun thil tawlrel khal a olsam. Cumi si tikah hi ai nasa te i lairawn lamah kan rak ṭan cianak parah in thei lo men ding nan nasa tein thei tawp suah in kan ṭang i cuvek thotho in ramleng khalah lairawn pawl, lairawn ihsi ramleng a thleng pawl kan van ti mai kei cu, lairawn laitlang ti rel, compare lam si loin hi ai in kan active sinsin a ṭul. Lairawn ihsi khal in hi ai in kan ṭuan vivo ding i ralkap khal tam sin kan suak ding i kan pawlkom khal a cak vivo ding timi kha ka ron rel duh i nasa tein UCR hmin in hna kan ṭuan i kan thei tawp kan suah si timi te kha ka ron rel duh, ka lungawi. I ka lungawi nasa mi tu na van rel ah kan ti, si ve kha ve hnih cu si, ramleng um pawl hi kan thei aw ko, a caan caan le hi paisa kan malte te kan pek ruangah khan kan aw phaw, kan aw khi malte kan sa paw deuh maw ka thei lo ti. Kanmah nih khan lo mawng thluh vek, kanmah i kuttang i lo ret thluh vekin tla kha kan ṭong, an ṭong mi tete tla kha a um ṭheu i thin a nuam lo zet mi tu na van rel. I hinah hi a rawn nasa i ka ṭia lawnglawng si. Sui Siang le kei hi peng 30 hi vak ken feh bang sehla kan shoes hi i can hrawng sa i maw ṭha bik i comfort an tuahmi si. Peng 30 hi Sui Siang, nikhat in kan ve ke maw? Maw peng 10 hrawng thleng ah khin ambulance kan ko awm tak ti maw? Ol lo ding, kan dungah peng 8 ka feh sual zo i ka thaw cem zuk te si. Malte a fit deuh i a ti zia deuh ding a bang kanmah lakah cun tuizan ah khin maw? Na um tiang kha cu rel duh sawn mi cu a ol lo mi si. Kei tla cu peng 5 hrawng vak sehla cu ka ti thei lo rori. I cuih lakah khan um hi zan tel lo mi Billy kha vun, kan rualpa Billy kha vun kai kawh sehla anih si sin ta cu peng 2 hrawng feh in cu a fiang mai 911 ko ding. Cu rel duh sawn mi cu kha kha kan dinhmun si maw? Hi lamzin hman hi ti hi a tluang te mi hman khi kan vak thei lo. I cu tluk in kha kan ralkap pawl kha pum an pek. Cumi i an tlawng an vaknak ah khan kap an tuar thei phunphun lakah nungmi an si. Cunah khan ziang kha lo le kan mipi pawl kha kan ṭanghri pek ti kha ka lo sawm duh. I cule mitu a relmi Kawlrawn thu, Lairawn thu ti kan run rel ruangah khalah khin, Lairawn kan mi cu Lairawn kan relmi zah cu san cu hinah i ramleng hleice in USA ummi kan Falam hnahthlak pawl hi a tam sawn zikzik maw, mi tam majority si lo hmanah khan, majority kan ti ko pei. Kan Kawl Lairawn i thleng deuh an tam cunah khan i kan ṭanna deuh, kan ṭanna deuh lo maw si ti kha ruah ding a um. Cunah khan kan ṭang cio pei uh, ṭhen a ngah lo. Hihi kan ti vekin kanmah i maw kan cost a si. Na ṭan lo si le cu kan ti vekin kei cu Lairawn pa ka si ti a ngah lo. Maw Falam hnahthlak na si, na sinak kha na sinak a si. Kan identity ah Lairawn pa ti a um lo. Si lo sawm cunah khan tu inah khan kan upa zetmi kan ADS khan in sawm zo i amah ta i pum an pek, Lairawn pa si ko. Cule rorel bet sehla keimah tla ka si maw? Cunah khan kan ṭan nasa cu ṭan kan lak rih pei uh. Ṭan nan laknak pawl ah kan lungawi timi lo si met duh. Cule kan Zelle number kha vun rel ta sehla, 463-239-5819 si. Tuizan pektu pawl kan lungawi zet. I pek ding caan um hrih lai si timi kha ka lo sim bet duh. Cule tu